na sumurong siyan saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus. Tabuka bibelta sian Efesus bidu onom mamuka sian ayat 10 jalamar haujungan di ayat 20. Asata jaha margati sorin laustapa ihut-ihut mahatana songonom madidok. Sinjata ni halak Kristen. Dukon nii gabe tuguma rohamuna di bagasat Tuhani dohot di bagasan hagugu onna natugui. Sudut rohamu akhir sinjata sian dewata asata rohamu dunia disibesi. Aidada marukil hita mangalomudar dohot sibuk aka harajaudo aka parhuaso aka sigonggomi hasiangan hahulumonon aka toddi hajahaton nadi kijangi. Ini rohamu akhir sinjata sian dewata asata rohamu mangaloni ari jahati jauh dong dibatuhut kamu sendiri. Atong jongjong mahamu marhohoson hasitongan di goting muna akanaong manulukon baju-baju pertahanan ima hati gorani. Masih mulakan lawan Akup ni sudei nai jalo hamu malobu-lobu haporsiauni hai topak kamudo marhite siani sude subia api ni parjahati. dan kamu tahu kalau orang itu Martangi yang mahamu mardongan sadok pangiduan doho telekelek di bagasat toddi manang sadi haripe huhut dungo jala jugul totong tumangyakon saluhut aka nabadia. Nangau ke ada juga masuk lau babon haomion di baritarawi mardongan jarasoa. Aitusido disuruh au nataration asamar hiras ni roha audisi maka tahosa songon natama ido sahatna oras madihita saluhutna damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus di bagasan hurungat do aposteli manang apostel Paulus di namanuraton suraton tu ruas na adong di Efesus. Radi idaiba nama aka sordadu manang aka nama jaga penjara. Di idaima nama aka pahianna laos boha songo dia lapatanna. Alani marhite-hite baritau sadiri di pangidohon bohado tutu sinjata ni halak Kristen. Bohado asa tugu haporsiauna jala bohado tutu asa boy mangulu di bagasan hagogoon na tugu na siya debatay hasusaan na luar biasa do na diadopan ni na porsiatiki ro siya nakapanggongomi ro siya aka nahumaliang na ro siya nakapangatusion na lipe romuse sian aka saluhutna natinaon nasida binahen ni haporsiauni damang dainang ra molo dikira-kira hasusaoni tagonam maniat tininggal hon haporsiaon tai ra boloro sahit na posatu sasahalak saya martangyangi buah sedang marna malum tinggal honok kumatuhanon upasa madiri kutusadaan ahama nagabe jabarta di dia do hatugun ni haporsiaon molonunga songoni
Alani dihita na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ayat 10 sada dimulai madok. Parjolo sahali soluko kamu mapahean sinjata na siya debata. Asa taralo hamu tiutian ni si bulisi. Dang jolma manang portibion gabi alo ni haporsiaw. Alay si bulis pangagoido na gabi terus berusaha dinalaho pamagohok kita muse. Manang paulak ko kita tu hamagoan. Ahado tu tau baheno. Buasa didok soluko kamu mapahean sinjata na siya debata. Aka aha mapahean sinjatai. Aka aha ma nadidok na paheani sa diri. Damang dainang didokma tuhita asa na parjulo sahali na tapeok asa marhohoson hasitongan di goting. Molo sahala soldali konarong do hohosna. Hohosna o tuaha do pakeon. Asa unang gabe murah-murah halus paheani. Ale paheani pe ikonadong mahot ibana dipake. Napaduahon fungsina tu siubeon. Asa unang madi de siubeoni manak kumutur. Jadi termasuk hohos berarti mabahen asalam tuhot. Asa unang murah hosa-hosa manang pusok-pusokon. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dipakehon mahohosi jalahasi tongan dohosi. Molo di bahasa Yunani na didok alatea manang eletea. Hasitongan namar lapatan hasitongan na tutu. Dada hasitongan na dapot. Manang hasitongan na dibaybayan di tukang-tukangi daw. Manang nadidok na dos niroha si bayan nasaw. Daw. Dang alas yan dos niroha tutu hasitongan. Alay hasitongan karuan na siyan hasitongani. Isemai Tuhan isa diri ma. Siyan ibana do hasitongan siyan dia dapot ta. Siyan na martinangi di hata ni debata. Siyan na majaha hata ni debata. Siyan na terus mangarimangi hata ni debata. Alay di peok mai songod dung sipul hita majaha epistel mertua ma. Namanangihon jalanau peok hata ni debata. Dihohosom ma. Songon hohosi asa unang talus. Aka hasitongani sian aka naporsia. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Laos didok manulukon baju-baju pertahanan. Ahama pertahanani ima hati goran. Jadi di baju-baju pertahanan bolo di soldadu isa diri dipakai doon mengantisipasi. Mengantisipasi mungkin serangan. Jadi hira songon tameng doon dipakai. Istilah nuaing face. Molo bohado ibana hona senjata ni alo. Alai ala baga do face nai ima hati gorani dang nagabe makilala be ibana dinahacit alani pabahenan ni nahumuran. Manang alani pabahenan ni musuh ni hati gorani. Ima si bolis pangagui. Laos ima dipakehon baju-baju tak hati gorani ma baju-baju niya kana porsea. Hati gorani ahado hati goran. Songo dia do tutu nati gor. Nati gori ima hatani jahuba di mata. Hatani jahuba di bata, jalan apa luahon se jahuba di bata. Ahado dapot tasiat Tuhani,
molo tak akui dosian ibana dosa luhut na pasu-pasu. Ranga tatangiho jamita pertanyaan dohot nari minggui sadiri. Di bagasan bisuk nasihat Tuhan ima, taulah hati korani. Jadi ngata boto sude bohado mengadopi i. Ala memang tapeok do terus hati korang. Lapatan nada mang dohot daina. Dang nala hosego hati koran binahen ni akana humurang. Hati goran totong do hati goran. Hati goran totong do gabi hati goran manang songo dia pena masa. Ima torus natar goar hati goran. Jadi dang boy mu baibana. Dang boy bana gabi songon alang-alang tarida, alang-alang boha hati goran. Jala memang bolo dipeok manang gabi baju-baju pertahanan miakana porsea hati gorani. Tutu maibana maka hanguluhon hati gorani laos ima nahinalomohon ni depata. Diat saplima na patuluhon dito. Marsipatu mapat muna laho makaringgas sombarita nauli pardameani. Berarti marsipatu haringgaso. Bohado hita ringgas dinalaho mabaritahon aka barita nauli. Barita naulio songo dia barita haluaon barita nasitong. Barita hati korani. Barita dinalaho panguluhon. Barita pardamaian. Pardamaian na songo dia dari dokna. Pardamaian ni debata dohot jolma. Alania hadang mardame debata dohot jolma. Alani dosa. Artina barita na pinasahat na dang barita hadus haot be. Nagbabuang kita Tuhan matia. Alay na didok na dison barita pardamiani. Pardamian ni debata dohot jolma na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Asa dapotak kaluaon. Berarti pardamian na didok na mardame-dame mahita takolasong. Alay na didok na nunga di padame. Dame di bagasan di pata. Dame di bagasan hasitongan. Dame di bagasan hati gorang. Hohosi baju-bajui jelaus ima na di baritahu. Damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di pangido tu hita muse asa majalo lobu-lobu haporsiaon. Asa boy tarik topak kita marhitesiani sudi subia api ni parcahati. Bolo sibulis late dorohana mamerengak kana dingkan. Late dorohana molo jongjong hati gora. Late dorohana molo tung mangulu jolmai di hasitongan. Naing do disigai. Naing do ibana na punasahita. Asa adong dongan na ima tuapi narokoi. Asa mangalo jahuba di batak. Ima tahi-tahi ni sibulis. Makana diganup nasa jolma dangadong belate bolo naung porsea tu Tuhani. Jalan naung mangulu di bagasa Tuhani. Molotung pehona late ibana. Taimot mah. Adong do hohosta, adong do pahiatta. Laos adong do sipatu haringga soni di kita. Nalahu patu pahon pardamian. Ais bakona do hauna marparbue di jukti jolma. Bakona do hauna bagak parbuena di dangguri jolma. Emolo sodong parbuena paling napunasa na madaba manang diratingnya. Ayon ni ganup na sana porsea mabuhado tutuak kapabahenan ni parjahat. Alay molo manotong dohita.
Molo marhato guod do hapor siauta. Dang tarhahua ni sibolis pangagoi hita. Alay manotong mahita dihangul. Ahana didok na siula honota maringot tu siya damang dainan. Napa opatot didok jako kamu manang tahuluk galuaon doho podang nitodi. Naparjolo muse tahuluk galuaon. Wasa didok tahuluk. Biasana bolo tahuluk manutupi si majujung. Manang mga linggomi si majujung. Jali haluaon ido na mga linggomi si majujung ta. Haluaon na siya debatay sa diri di bagasan Tuhan Yesus Kristus mga linggomi pamikiriota. Jadi ganup na sa parngoluota na niuluhon ni haluaon. Ganup na sa parngoluota torus may tapaihut-ihut taluaon ni. Dalak kaluaon ni hola Jesus ido. Dalat Tuhan ngoluan ni hola Jesus isa diri do. Dang adong nasing. Aw sura adong nasing. Adong si piliton. A manang B. Molo adong do opsina. Tak sitong. Dang alani pa bahelata. Alay binahen ni pasu-pasu ni Jahuba di bata parkolong rohay. Jala pasti hita boy maka nguluhon sa luhut na siya di bata. Tapake tahuluk haluauni sa diri. Jala didok na podang nitodi. Podang nitodi. Tahun day nang. Adong istilah songonon bolo pesepak bola. Molo adong dohita olo manok to bola. Molo tabigia ka komentator madok. Pertahanan terbaik adalah menyerang. Pertahanan terbaik itu adalah menyerang. Makanya buasa didok adong todi. Manang didok na podang ni todi. Podangi si pakeo may do podang taharwa. Hata ni debata do mula. Makana hata di debata tumajom sian podang si dua baba. Tumajom sian podang si dua baba. Memang ikut pataluhonot tadoi. Marhite-hite Yesus Kristus. Memang ikut si parmonang dohita. Alam naong parjolo di pamonang. Dan kabetalu akan aporsea. Alay namang ihud di pangidoho martangi yang mahamu mardonga sadok pangidoa doho telekelek. Diperlengkapi hita doho sinjata ni halak Kristen. Sinjata na siya debata. Marhite-hite hata doha porseaon na siya Tuhan isa diri. Alay di pangido torus dohita marserep ni roha. Nang peboy. Tapalau si bolis pangagoi. Nang peboy. Tapamago akau tiutian ni parjahati. Dangadong nasuboy tarpatu-patu. Alay molo tumpe tupa dihita dangadong gijang ni roha. Ahadidok mardonga pangiduan doho telekelek. Biasana halak nama ngelek ditoru marohana. Ditoru matangana. Guarna pe mangelek. Laos ikut songonido torus tu debata. Huhut dungo jala jugul totong tumangyakon saluhu akan abadia. Tetap muse tatangiyakon akan abadia. Jala tu saluhu talak pedi pangidohod dohita pasahaton akka jolmai termasuk akka parjahat. Termasuk akka nama bahen nahurang denggap pe contohna tuhita si tangiyakon oton. Ido dalan na tapasahat itu debata. Ngataida nak kaning bohado pistel tadi panguhumikan. Ngataida bohado bangsa Israel di pasahat do parjolo tu debata. Asai parporangan ni debata. Jolmai ripe mangulahon. Jolmai ripe dinalaho mangudukon jalamakka hanguluhon na pinasahat ni debata. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molotung petarate. Molotung pe di bagasa kamaulon. Ido na didok ni Apostel Paulus. Dan gabe mago sinjatana. Dan gabe mago haporseonna.
dan gabe mago todina, dan gabe lao ibana, dohot ibana pe gabe mago tau. Nang petarate ibana alai torus do, di bagasan hiras niroha ibana, pasahaton aka hasit tongani, maka hanguluhon mabaritahon marhite ganup nasa parngulot. Di penjara pe ibana bui marbarita. Nahacit pe parngulot tamanginang bui marbarita. Maka ada godang dohalak patupahon kesaksian ditiki parsahitonna. Ala ditiki parsahitonna gumogo ibana martangiang tumogu haporseaon na musik. Diuji ibana. Malua siania hamadi dokolat debatado tutuna pamaluponao. Dipakai maka tenaga medis, dipakai aka nabui mangubati di bagasat Tuhan. Dang na asing dilului, dak kaguguon di nasi. Boy ma di pajongjong di hati dakon ibana debatado tutu. Barani ma ibana maddo tutudo debata sifat dauni bolon. Atong dihita na hinaholong. Dunga di pasahat Tuhani aka sinjata ni partod dion niya kana porsia. Tapake maya mangina. Unang betalus, unang bimalua ha porsiata. Ragam niya kana masa na lahotado. Tutu dak kapikiriota. Dang boy tarohahon sipata. Aka siya dopata. Aleta pasaha matutuhani. Namar huaso di saluhut. Naboy manggonggom saluhut. Namar gogo tu saluhut. Holong si tutu dorohani Tuhan itu kita manginang. Holong si tutu di paima dohita diganup nasa aka namar pahean sinjata ni haporseoni. Debatama naung pasahaton pasu-pasu nai dihita diperlengkapi mahita ganup aka naporsea. Dogu mahaporseota saliling kita mangulu di portibion. Debatama mamasu-masu. Amin martangin kita.